Kama arsalna fikum rasulam minkum. Kaya oleh ngutus ingsun. Jadi ngendikane Allah fala takhshawhum wakhshawni wa litimma ni'mati 'alaikum wa la'allakum tahtadun. Perpindahan Ka'bah ndadekno polemik. Kowe aja wedi wong Yahudi Nasrani tapi wedi ning aku wa litimma ni'mati 'alaikum. Lan supaya aku nyempurnakno ingsun nikmate ingsun 'alaikum. Lah termasuk nyempurnakno nikmat kama arsalna kaya oleh ngutus ingsun muta'alliqun kama arsalna ku ta'alluq bi utimma lan lafat utimma. Termasuk nyempurnakno nikmat yaiku kautusi rasul fikum ing dalem sira kabeh. Ingsun ngutus rasulan ing rasul mingkum kang saking sira kabeh yaiku bangsa Arab. Muhammad rupane Muhammad. Yastu ingkang maca sapa rasul alaikum ing atas sira kabeh ayatin ing pira-pira ayat ingsun. Wa yuzakkikum lan bersihna sapa rasul kum ing sira kabeh. Wa yu'allimukum lan mulang sapa rasul kum ing sira kabeh alkitab ing kitab al-hikmah lan hikmah. Rasul diutus yo kanggo maca ayat bersihna mulang kitab wal hikmah. Wa yu'allimukum lan mulang sapa rasul kum ing sira kabeh malam takun ma ing perkara lam takun kang ora ana sira kabeh tak lamun ngerti sira kabeh. Fatkuruni mongko ilinga sira kabeh ni ingsun. Salat iklan salat wa tasbih wa azkurukum mongko eling ingsun bumi sira kabeh. Ila den ucapno apa ngene makna ku te maknane kauluhu fadkuruni ngene ujazikum kowe nek eling aku ujazikum mongko males ingsun bumi sira kabeh. Wa fil hadis andam hadis anillahi sangi Allah taala hadis qudsi man takaroni fi nafsi uti sapa wong eling sapa man ingsun fi nafsi ing dalam atine man dakar tuhu fi nafsi mongko eling ingsun ku ing man fi nafsi ing dalam date ingsun. Wa man dzakaroni fi malain. Sapa wong eling sapa man ing ingsun fi malain ing dalam depan umum, ngarepe wong akeh, malak wa malak-malak ngarepe wong akeh. Zakat tu. Mongko eling ingsun ku ing man fi malain ing dalam kelompok khairin ingkang luwih bagus min malaihi timbang kelompok wong. Dina eling aku ning ati, tak eling ning atiku dhewe ngendikane Allah. Tak eling ning depan umum tak sebut di depan umum. Waskuru lan syukur sira kabeh limare ingsun wala takfurun aja ngafiri sira kabeh ning ingsun. Akhir Allah termasuk bil maksiat iklan maksiat. Ya ayyuhalladzina amanu eling-eling wong iman istainu gawe tulung sira kabeh ala akhirah ing atase urusan akhirat. Bisa iklan sabar wa salat lan salat. Dina njaluk pertolongane Allah urusan akhirat bisa iklan sabar wa salat lan salat. Inna wa satamna Allah ma'asabirin serta ada sing sabar-sabar kabeh. Coba wong saiki urusan dunya sing dipertaruh urusan akhirat. Dadi njaluk juk dhuwit nglakoni salat. Dadi barang dunia dipertaruh sampai akhirat tapi orang walian golek duit demi sholat apa artinya dunia diganggu akhirat saya diwalik apa golek duit nganggo apa sholat orang Imam Suyuti komentaris sederhana ya ayyuhalladzina amanu ista'inu jaluk tulung sira kabeh alal akhirah ing atase urusan akhirat bisa diklan sabar sholat jadi pokoknya kita sebisa mungkin Mas Bro nganggo dawuh Sabtu Qadir. Jadi cara Sabtu Qadir menyangkut nikmat itu duwe kaidah umum la takhtar jalban nikmat wala tafal balwa. Mungkin nak sampean bisa manakiban ro. La takhtar jalban nikmat wala tafal balwa. Fa inna nikmat wasilatun ilaika bil ismah. Istalat taha amlah. Kula apa istalat taha am wal balwa halatun bika wa ingkarih taha. Jadi la takhtar jalban nikmat. Kowe ora usah kepengin untuk nikmat. La takhtar jalban nikmat. Kowe ora usah kepengin untuk nikmat. Wa tafal balwa kowe ora usah kepengin tolak bala. Iki tenggene malah kewonten. Fa inna nikmat wasilatun ilaika bil qismah. Mergo nikmat iku mesti teko ning kowe atas nama bagian. Istalat taha amla cek mbok tarik cek ora. Artinya kita berkeinginan mendapatkan atau ndak ini sudah istalat taha amla. Wal balwa halatun bika jenenge bala. Iku wis tingkae kita artinya khase manusia untuk bala. Wa ingkari ta. Fasallim lillah fil kulli yaf'alu ma yasha. Polane kabeh seranane Allah yaf'alu ma yasha. Memang ini tidak menghalangi kita berdoa karo mantoe, tapi mun kula bolak-balik. Doa kita setelah terpelajar kok malah ndadekno sirik. Kenapa gitu? Jadi kita ku cek elek dadi manusia. Zaman Mustafa rong iso ngaji, rong iso ndonga, yo wis tau kelar mangan. Yo tahu kesampaian hajat. Tapi sakwise iso ndonga sawangane setiap kita untuk nikmat krana donga kita. Kapan kita tambah terpelajar tambah bodoh. Zaman kita orang iso ngaji cek bodoh cek cilik, mulai dolanan menteng manuk sampai mancing iwak yo tau untuk tenan. Krana nikmate Allah.
bareng iso donga lho, mandi to donga aku harus marut untuk iwak. Jadi kita ini seringkali dibodohkan dengan ilmu kita. Mulane sindirane Allah innama utitu ala ilmin indi. Nah, jadi dosane Korun. Mbah Korun, kamu kok bisa kaya raya kok? Iku sing dihikayan Allah. Korun jawab apa innama utitu ala ilmin indi. Aku iso sugih ngene mergo ilmu pengetahuan. Jadi kita harus sampai koyok Korun. Kita donga-donga hormat. Kalau setuju, misalnya sampean di masalah kita donga Allah setuju. Tapi donga yang menciptakan tauhid. Artinya kita donga Allah mergo yakin yang bisa menolong hanya Allah. Ini donga yang melahirkan tauhid. Tapi juga sampai balik ngene. Munggo ra donga ora kasil. Lha Allah ngersakno sama ra donga tetep kasil. Zaman kita belum berdoa, belum bisa berdoa atau sering dapat nikmat. Ya sering ketolak balae. Zaman kita cilik, zaman kita awam. Tapi setelah kita berdoa kok justru nyimak imane be donga. Ini yang salah. Paham ya? Mulane dawuh Syaikhul Qadir la takhtar jalban na'ma wala taf'al balwa. Fa inna na'ma wasilatun ilaika bil qismah. Istarataha amla. Zaman kowe urung tok njaluk hidayah, menan nek Imam Ghazali komentare elek meneh. Umpama hidayah itu berkat dongane sampeyan. Ra gak ono wong abangan untuk hidayah. Lah zaman abangan sira ndonga ndek hidayah. Ya. Tapi gara-gara kita harus nyai tamu modal 3 kerja 7 tahun, sawangannya kabeh mergo donga kita tirakat kita itu kan. Lha zaman rong modal 3 kerja, kowe kok bisa kepen mondok hidayah ganti. Lha gak zaman sampean untuk hidayah. Zaman di Rumanto Markai, zaman Sarojonan. Zaman Sarojonan orang Siro Jamuniro. Zaman Sarojonan, lho iku kan ora roh carane itu, ora roh carane takar. Zaman tuh hidayah pertama faktor apa? Kan faktor pangeran. Tapi setelah kita roh donga sawangan di semua nih faktor donga. Jadi kita sakjane masalah nikmat kudu kita yakin bahwa yahtasu bi rahmati mayasa. Jadi ukuran nikmat ya asa, ukuran hidayah ya asa. Ya di mayasa ila siratal mustaqim. Tapi ulama ijma urusan hidayah itu ya asa terus. Ukurannya kersane Allah. Cuma itu tadi setelah kita terpelajari mau. Iku mau sampean zaman di hizib nasor. Ah ya selamat orang apa-apa. Judi ora mati, ora kersantet kok. Itu bari di hizib nasor. Mati rek tolak balik. Tolak santet kok keren. Aku ora apa-apa. Jadi sebagian ilmu menciptakan kita mundur ke belakang dari cara hitungan tauhid. Padahal jelas cara Nabi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum. Umpama kabeh wong sak donya sepakat ala ayaduru kabisa'in la yaduru ka ila bisain kata baru. Wah dene hati sak wonten wong sak donya sepakat kepen madharati kowe la yaduru ka ila bisain kata baru. Wah ndak bisa memberi bahaya kecuali kayak ini. Apa aku lucu cerita Harut Marut ngene-ngene, fitnah sihir ngene-ngene, tapi tetap aja keputusannya Allah. Sebutin wama bidori nabi min ahadin illa bi'id. Bila pada akhirnya itu tidak ada madarat kecuali karena kersane Allah. Paham ya? Jadi kita dungane Allah faktor, misalnya sama di musibah. Itu kita dungane Allah itu mempertegas tauhid kita bahwa hanya Allah yang bisa menolong. Tapi udah bertaruh tanpa doa aku gak selamat. Keliru sampean, berarti sampean darani Allah mbok dikte mbek dongane. Isa wae sedurunge sampean donga wis diselametno apa gitu. Jadi nek Allah ngitungnya zaman nyelametno sampean cara Allah karena saya berkehendak. Karena saya ingin menyelamatkan. Allah tidak bisa didikte oleh donga, tidak bisa. Jadi donga kita mempertegas tauhid kita bahwa kita hanya berharap ning Allah. Yang bisa menyelamatkan hanya Allah. Jadi walik-walik mboten ya. Terus mulane bener Sabtu Qadir. Jadi makom nampun dhuwur. Ini ku hitungane la tahtar jalban na'ma balad dafal. Ini mumpung populer, mergo sampeyan bisa marakiban. Fa inna na'ma wasilatun ilaika bil qismah. Wal bal wa halatun fika wa ingkari. Fasallim lillah bi kulli yaqalu ma yasha. Ini sudah masalah-masalah sing prinsip. Tapi nggih ngoten ilmu umpama kaya kula kabeh ya donga-donga ora mandi. Kabeh tapi sampeyan yo ono sing ngaku ilmu kelas tinggi dunya rusak. Kaya isu ninja iku yo penting. Kok dadi ana dukun-dukun sugih tenan. Dadi wong iku nak bener ra dadi rezeki. Mengenai kalau tahu dari Gus Toro jenengan ninja biye, ninja untung nongak, Gus Maksum suka kan ninja. Rozi sampean tuku keri, misalnya kau jago kiri Rozi tukang masak, itu ninja, ya kartu mobil keri. Baterainya laris. Nah ini nawang ngertakno aja kau dan rai, skepten. Tapi kita coba lain, umpama orang donga kita selamat ya kersane Allah. Ya mau, tapi gara-gara di Godri, muntah Godri sitok merusak tauhid.
Mau orang ngental gotri soalnya cara apa sampai tetap selamat. Sakit nonton. Sampai gak usah ngental gotri ya tetap radi ninja, ora dibunuh. Tapi gara-gara ngental gotri kok malah mati loh gotri nek ora apa-apa. Jadi lucu. Iku jenenge ilmu sing rusak. Jadi kacau. Nona sing kayak gotri gak masalah rusak lu duit, sampe rusak rugi. Wes bayar bune sampai tem rusak. Nona sing untuk duit rusak sumpah untuk duit. Saya tuh gotri. Kalau kita rusak sumpah untuk duit. Dan sampean wes kehilangan duit, kehilangan iman. Nah ini sampean niat sudah kok apa Mbah? Sudah kok Mbah? Jika ikut dia, namanya jauh tak ikut. Kalau cara dari dia ada mati lah, tu bang tahu kita bayang semua di paten ini jalan, tahu kau terima dapat. Aku lah pribadi, tapi bukan fatwa nih, pulau. Sami. Dari bangsa ini. Jadi sindiran Allah jelas. Jadi Allah nyeritakno Qarun iku dosa. Mergo zaman diarani sugih jawabe Qarun innama utituhu ala ilmin inti. Jadi aku iso ngene iki mergo pengetahuan. Contoh paling gampang zaman sampai untuk hidayat. Kita kan gak tahu dengan hidayat. Zaman kita cilik ora tahu kepengen ngalim. Ngerti paring ngalim mbek pangeran, diparingi iso ngaji. Paringi iso ngaji malah kurang ajar niku. Ono santri ngalim dari barokah. Santri kecelakaan jari kemarin di ini kok terus jadi pengira. Saya akhirnya kemarin jari baru kayak ini, sing kecelakaan kualat beda ini, menangan terus. Hanya posisi dia kan terus menangan terus. Baru nak ngalim baru kayak ini, nak kecelakaan kualat beda ini. Padahal sakit mau nak cara hukumnya apa jelas kan? Santri sing kecelakaan ini, panjang tidak ada orang hidup tidak punya musibah. Cara Allah tidak ada hidup yang tanpa musibah. Podo santri ini ngalim ora ono generasi gak diparingi ngalim. Iku wis dadi tugas Allah tiap generasi mesti wonten sing napa? Ngalim. Nah, jenengan dadi kiai ilmune ngoten meskipun perasaane santri baru kayak bayai kula ngalim. Lho nek santri sing muni ngono gak apa-apa kan mboten rusak tauhide kan. Sing repot kan kiai ini sing ngomong kan dadi ujug. Nggih. Lho ngeten lho, aku dikei sampean tak kei dhuwit kula, sampean muni wah ora dikei dhuwit Gus Pak gak tuku beras. Bener sampean niat pancen tenan tukune beras. Tidak kulo kan biru, cara rata ide keramangan kan biru. Kulo posisinya sing ngekei. Paham ya? Jadi ilmu itu sensitif. Cara Allah sensitif. Ya ayyuhalladzina amanu ista'inu 'alal akhirati bis-sabri was-shalah. Innallaha ma'as-sabirin. Wala taqulan aja ngucap sira kabeh iman maring wong yutalu kang den pateni sapa man fisabilillah. Kowe aja ngucap amatun. Utawi mereka iku mati. Kailum balik utawi wong akeh wahya unurip kabeh. Jadi wong sing mati fisabilillah hakikate urip. Walakin la tasurun tapi ora ningali sira kabeh. Ini kalau tak cerita menyangkut mati. Cara Allah wong mati saya juga mati. Jadi aja sampai kowe ngucap karo wong sing mati saya iku mati. Balum ahyaun walakin la tasurun. Mereka itu hidup tapi kowe ra. Iku mergo ngeten kula nanti mau teng kitab-kitab kados teng Imam Ghazali teng. Jadi menyangkut mati ngeten. Manusa itu hanya istilah pengiran sampean mau teng surat Rum. Jadi walakin siro menanas layak lamun. Istilah pangeran layak lamun wonten kali. Layak lamun itu tidak tahu. Manusia itu kebanyakan tidak tahu. Terus Allah damel badal, cara aku damel badal. Ya alamuna zahiran minal hayati dunya. Yang diketahui manusia itu zahiran minal hayati dunya, sing nampak dari kehidupan dunia. Misalnya ngaten, sa'alim-alime wong masih wali sumber langit. Nak darani mati wong sing wis gak bergerak jasate. Tapi orang tidak akan sampai pengetahuan bahwa roh itu tidak pernah mati, hanya pindah. Intiqalur roh minal alamil fana, dari alam rusak ke alam bako. Sampai agak percaya jajal yang perasaan ini sampai mendiangkan. Sampai nak dewian tahajud itu pas munajat. Apa iso sampai bayangno sing jenenge kematian? Mesti betul sakit. Terus pun masa saya bisa berpikir ini tahu-tahu nggak ada dalam peredaran sama sekali. Sampai bisa bayangno kan betul sakit. Sampai bisa bayangno mati dengan arti kecelakaan terus mati jasad nggak berkutik selesai sakit. Tiba no, saya yang pernah bersejarah, tahu kiri, tahu juga, tahu mondok, tahu macam-macam, dengan segala perilaku kita puluhan tahun, kok ujuk-ujuk hilang kok peredaran? Apa mungkin? Sama sakit, bayang no, ujuk-ujuk hilang pikirannya sampai. Terus hilang dari peredaran Adam, bukan sakit. Lah yang diketahui manusia itu menal hayati dunia, yaitu ini penguripan dunia. Mulai wonten sebagian ulama ngendikan sebetulnya semua sains, semua ilmu pengetahuan
sanurihim ayatina fil afaq itu untuk iman ilallah. Contoh paling gampangnya tadi. Ketika kita miskin karo mantel. Ketika kita miskin, itu bayang nongin. Anakku ora kelar mangan, mari ra duwe beras. Anakku ora kelar mangan, mari aku ora kelar tuku susu. Iku cara manusia mesti begitu, hampir sampean ngeluh, Gus kula melarat Gus mangan mon kangelan. Artinya ora di duwe ra kelar tuku beras. Tapi nak cara Allah jelas boten, nak cara Allah jelas boten. Kan yo akeh sugih blegedhu tetep ra iso mangan, mergo tercekat lehere. Mbok tenge rusak. Mbok saiki lagi koma. Artinya apa? Betapa bodohnya kita dengan segala fakta banyak orang punya beras, punya uang tidak bisa makan karena kondisinya koma atau kondisi tenggorokannya tercekat. Iku artinya mengatakan karo manto. Betapa bodohnya kita lagi ra iso mangan. Wae mun sura marga ra duwe beras, mulane aku ra iso mangan. Padahal nak cara Allah tetep Allah terus. Nak cara Allah kowe ra iso mangan yen mergo tak kersakno mangan. Cara Allah tetep mergo cara Allah. Beras itu gak penting, wong apa iso gawe beras toh ra iso mangan. Misalnya wong koma. Tapi selalu kita ini zahirun hayat dunya, yang kita ketahui itu zahirun hayat dunya. Jadi unsur Allah itu kalah bi rabtul adat al-adi. Jadi cara Imam Sanusi yang menjadikan kita sering kubur, sering murtad itu karena rabtul adat al. Jadi membiasakan mengkaitkan adat sing adi, adat sing adi. Misalnya saiki makmur melarat. Anaknya ra iso ngombe susu. Mari nanti duit kok murane nanti susu. Mak anakku kuru mergo kurang gizi. Ini memang pengetahuan manusia ya alamuna ghairu minal hayatid dunya. Nah cara Allah jelas, Allah itu tahu betul elemen-elemen di iri cilik, tahu betul. Artinya Allah tahu betul meskipun gizinya cukup. Allah itu ya elemennya kelainan tetap buruk. Lalu bagi Allah takon ahli medis. Uang paling ngerti ilmu saraf, ilmu itu tetap ngerti bahwa gizi tidak segalanya, tapi juga kelayakan saraf-saraf yang ada di tubuh itu gitu. Misalnya gizinya penuh, anak juga. Tapi Allah kayak kelainan nih, gue sistem pencernaan atau sistem kan tetap nggak bisa gemuk kan. Artinya bagi Allah unsur yang dirumuskan manusia tidak mesti segalanya, nggak mesti segalanya. Contohnya ngeten, jadi misalnya mari peteng aku raiso delok, lara peteng lagi dia picek raiso delok. Cara Allah kan tetap ngoten. Artinya apa? Saat kita sok tahu sebetulnya hanya sebagian kecil saja yang kita ketahui. Misalnya kita ngomong, wah peteng lan raiso delok. Nah cara Allah jelas. Raiso delok ora ono apa, mergo cara apa? Padahal anak kayak picek sampai apa. Artinya unsurnya banyak sekali ya. Nah, dalam hidup kita itu sering ya alamuna ghairu minal hayatid dunya, selalu nganggo ukuran zahir terus. Nah, baru manil akhirati ruwa film ukuran sing menuju akhirat kita lali. Misalnya ukuran sing menuju akhirat kan karwan kabeh unsurna krana Allah kan lali gitu. Isen kan ketoke gak keren, gak intelek kabeh kok Allah kan gak keren. Padahal unsurna barang lahir malah bodoh ini bang. Misalnya sampean unsurna iso delok krana peteng kan bodoh. Misalnya padang lah sampean picek kabeh. Berarti kan unsurnya ora iso delok mari peteng misalnya padang kowe picek ora iso delok. Berarti syaratnya delok yo iso delok, iso melek padang. Ijek keliru malih. Melek padang, tapi kowe ra terlintas ning pikiran ora iso delok. Sampeyan pas nglamun, ini suasana padang. Cawe itu liwat. Wahyu. Kowe iso ora delok kancam pinggir lho saat detik itu juga. Artinya kan yo padang, yo meripat, melek tapi ora iso delok. Karena enggak mungkin dalam satu pikiran dua objek. Itu artinya apa? Betapa faktor Allah ini penting sekali. Paham ya? Tapi kita itu tauhid kita rusaknya karena Rabbil Adat al-Adi. Menurut Imam Sanusi itu bahwa kita ini dibodohkan oleh adat. Ini sama Imam Sanusi nyontohkan. Kalau kertas kamu bakar, ini mesti kita akan bilang karena api maka membakar kertas ini. Sehingga kita mengunsurkan api ini segala-galanya. Kita lupa bahwa mana itu setiap saat bisa datang. Misalnya gini, kita baru ngomong pas kita nyalakan ternyata orang angin, kita mau hujan salju kan langsung iso bakar. Berarti betapa api ini bisa dilawan oleh hujan salju atau oleh angin. Nah, kalau hujan dan angin yang bisa melawan api, kenapa kita tidak pernah sih berkeyakinan Allah bisa melawan api? Itu menusuk saking bodohnya. Sampai itu diterangno. Api tidak bisa bakar kertas kalau saat kamu bakar datang salju atau datang angin. Podo-podo makhluk kue iman itu. Tapi kue orang iso iman, api itu tidak bisa bakar saat dikersana orang bakar loh. Allah angin itu jadi menang angin. Lawannya kue nyaman tak? Itu artinya dari bangsa manusia betapa kita ini kok jadi ceria ya. Segiailah loh, nah itu
Ini tau ke kelas tinggi, kita rasa kelas tinggi malah rusak. Engkau kadang ra kelas tinggi jadi rezeki kayak susi ninja itu. Justru karena orang itu iman kodri, jadi rezekinya ngake. Dan itu kita tidak bisa ngelawan rezeki, kan sensitif. Contohnya ini kasus si Romanto, uang sesuai sunnah Rasul. Artinya nak sholat nggak juga banyak itu apa itu? Justru nggak sesuai sunnah Rasul. Akhirnya uang butuh ketemu model kan? Dengan kalau nanti tanggung tikus, cara jenengan nggak juga itu sunnah Rasul apa ada tulung Arab, cangkemmu ya. Moga darah di sunnah Rasul sarung atas apa? Darah ini sunnah Rasul tenanan nggak jalur juga, repot kan? Ngomentari nggak coba sunnah Arab, sunnah Rasul. Orang Arab nak kalau coba nih pakai nada. Repot kan itu ilmiah, repot ruwet. Nanti sih nak ilmu pengeran nanti mati nih. Paham gitu? Jadi alam gue kira menal hayat itu ya. Jadi senengannya manusia itu nganggu ukuran dohir itu hayat itu. Bang, lah ini termasuk mati, yang ada macam rantau. Jadi ibu Mas Ahmadun misalnya mati itu cara Allah rawon. Mungkin Allah nak narifi mati rawon. Mati ya intiqalul jasad, intiqalul roh, bidai roh sampai alam fana ke alam bako. Jadi intiqal tidak pernah mati. Lalu misalnya saat ini juga si amati kan langsung menghadapi alam lain. Bahkan wong reso mas berbayang mati. Tapi kalau wong paling kafir, ku iso bayang dari Adam, dari ada menjadi tidak ada. Roh, mboten sakit. Teman iso bayang mati. Masa aku tahu berperilaku minang itu hilang meneh kok peredaran. Terus bayangan sampean itu akan ada terus sambungan dari hidup. Nah itu berarti mengerumuskan tidak ada mati itu lebih mudah sebetulnya. Bang, ya saya nonton Dawa Inama Kurik Tulil Abad sekali kita diciptakan artinya untuk selamanya. Nyatanya kayak iso Mas Romanto, sampean bayangno tidak ada masa depan ini, sampean iso bayangno. Ujug-ujug jenenge Mustafa langgo peredaran. Tetap bayangno buat disiksa, bahkan orang kafir, wong Kristen, wong Yahudi itu direwangi-wangi perang agama kan bayangno hidup kemudian kan. Cuma cara versinya beda itu, orang Kristen meyakini pertolongan Isa Al-Masih ditebus macam-macam. Makanya wala taku lima yuktalu fisabilillah ampat. Jangan katakan wong sing mati fisabilillah itu ampat. Nah, bal ahyaun wala gila tasurun. Mereka itu hidup tapi kowe ora. Lah hakikate niku sing cara Allah. Nah, wong sing mati ora mati saya hakikate mboten mati, ya cuma ora terhormat. Jadi bedanya nak mati saya itu arwahu. Utai pira-pira ruhe suhada fi khawasi lituyure. Ing dalam pira-pira telai manuk. Khudrin kang ijo-ijo. Tasrahu kang istirahat apa arwah fil jannati ing dalam swarga hadisa ya hadisin bidzal wala kilatas urun tapi ora ro sira kabeh wala natwan akum yaktine bakal nguji ingsun kum sira kabeh bisa ing lawan sithik minal khofi sang rasa wedi kowe mesti tak uji sedikit rasa takut waju ilan nesu wanaksil lan kurang dalam amal sing pira-pira dosa pira-pira dunya wal anfus lan pira-pira jiwa wa samarat an pira-pira buah wa basyiris sabirin wa basyir lan nyenengno sira kabeh sabirin ing pira-pira wong sing sabar. Jadi dalam kehidupan ini mesti gue tak coba sedikit ngerasakno wedi, ngerasakno lesu, ngerasakno dunia kurang, lan jiwa kurang, bikotli lan dipateni kok pas perang wal mauti lan mauti wal amrod. Jadi kadang wong mesti ngalami masa-masa sabar. Mane wong kudu ngidolakno wong sepuh. Jadi kuwi salim-alime wong nom ora oleh mimpin teman-teman kok sak kula ngoten niku ora oleh mimpin teman-teman. Piye wae cara mangan uyarung akeh. Dan wong kiai sepuh misalnya sak badhe jati sak bangun ngalami sakit. Cara bojo mati wis tau, wong tua mati malah entek. Kita kan rong mati ngalami agak-agak. Mbak Mas Pur ngalami pinten? Enggak. Nggih. Nak wong tua pun kathah. Wong tua jelas isilang kabeh, mbah ilang kabeh. Bojo kadang wis ganti. Anak kadang isilang loro. Ya, tak sabar-sabar kita lagi kehilangan wong piro. Nek boten saged amaturi nek kaitane ketokohan kudu wong sepuh. Nak ngalim saged, anom ngalim saged, tapi nak ketokohan boten saged. Tokoh butuh proses panjang, jadi ngalami kabeh nama. Buat samarat an biro-biro buah, wabah siri sobirin, nanya nang siro kabeh sobirin, nang biro-biro sing sabar. Aladina rupane wa kaidah sobat menalikane makanan yang aladina aku musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna satuna wa lillahi kagungan wa milkan apane kepemilikane wa bidan lan kawulane ya falu bina masa wa inna ilaihi raji'un bil akhirah fa ijazina. Moga malas sapa wa nang kita hadis. Iku ndang hadis ana dawuh ini manis terja ing dalem musibah ajaruhu. Sapa wong sing istirja ing dalem musibah ajaruhu mongko gaji iman sapa Allah dia. Wa akhlafalan ganti sapa wali ngatas iman khairan wis bagus.
Wafilan ing dalam hadis ana anak misbahan Nabi saat temene lampu ini kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku tofi amati apa misbah pastar jaa mongko istirja sapa Nabi lampu mati Nabi dawuh innalillahi wa inna ilaihi raji'un faqala Aisyah inna ma hadza misbah mau lampu kanjeng Nabi faqala mongko dawuh sapa Nabi kullu masal mukmin fa musibah kabeh barang sing elek wong mukmin fa musibah rawahu Abu Daud Marosi ulai kalihim sholawatun utai wong sing sabar iku untuk sholawat manane sholawat itu maghfiratun min rabbi sangka pengirane ulai wa rahmatun rahmat ulai kam inna sofal marwata min syairlah ini kalau badai pamit kalau sesuk insyaallah berai masalah kalau sesuk itu mas bro kalau badai manggi kisah mulai sesuk tapi mau sesuk jelas berai kalau jadwalnya badai manggi kisah kalau itu susah mas bro jadi kalau itu sepanjang istihad manjen rubat ini mumpung ada Kang Ahmadun, Kang Romanto, Kang Mustafa ngeri dadi ke kusuk kiri tenan posisinya dikai tenan ngeri ke suka kedunyan tenan nah tengah-tengah wanget ya suka akhirnya kiai paling topo cek kiai sahel cek badim jati bandhe gelang kiai sapa cek kiai memon tak takoki mesti ra iso jawab kula nate tanglet bangun sinten mon kiai paling alim sundul langit temen takoki ra iso jawab mbak kiai apike melarat kusuk nak melarat dari jadi kiai ora sukses. Nak suka mesti darani kedunyan. Sedengan ora ono ukurane. Kadang kiai nakal njawab no pangeran ora iso. Jadi kadang dikai suka karena Nabi Daud Sulaiman dan dikai kiri karena Nabi Ayub. Artine ora iso wong sitok terus kombinasi. Lha apa tuh? Sampeyan istihad mesti repot. Kayak menyangkut pilkada mesti repot. Nak kiai ora terlibat blas zaman tim sukses. Engko sing dadi bupati sapa ora diwong tenan. Kamu nak terlibat tim sukses, ya kotor tenang. Sampai biasa elek-elek Ahmad dulu kepengen Bantul lebih baik. Di antara Bantul lebih baik mesti butuh karena prostitusi, karena perjudian, karena dan itu yang beri otoritas bupati. Tetap ada beda nih saat kita berproses ikut bagian minimal bisa nandani. Artinya dua potensi paling enggak dua potensi untuk ikut dari Bantul, skala Bantul. Tapi nak ikut tim sukses, ya kena tenang, ya kedudukan tenang. Ya ngawur tenan mesti. Tapi nak ora, ya pancen duwe efek gak di kesempatan amar ma'ruf nahi munkar. Dalam konteks Bantul. Sama tak WTS sih. Kowe ora gelem ngancani WTS, ora gelem ngancani rondo tangga. Ora di kesempatan amar ma'ruf nahi munkar tenan pancen wedi tenan. Tapi kancaran yo coba tenan. Jadi wis repot. Wis pangeran bu piye kersane ora ora. Mbok kiai sudah lagi terus jawab namun niku pancen sunat tuwa. Yo sampean jajal. Kowe ditonggo ayu cek elek. Rondo. Kowe dicoba kan gak marek blas. Ora tau sedekah tenan. Ora tau ngamal tenan. Barang pertama orang sing ngamal kerat mbek supir digendak dadi zina. Masyaallah iki belakang karo zina. Padahal iso wae cara Allah asal usule zina perkara kepedulian kok kiai. Sehingga kiai gak narik simpati. Ora tau ngamal blas. Matur wis mlayu. Mergo dicoba. Tapi gara-gara punya mlayu ora ngamal blas. Gara-gara gak ngamal belas, gak tau sedekah belas, juga gak ngelahirno simpati. Saya simpati supaya. Lenda ini kalau urut-urutannya masalah. Jadi soalnya sebagian kesalahan masyarakat, soalnya kalau salah Mustafa, salah sampean, salah kita kabeh. Mau masalah jelas ekonomi, kira atau sudah kok kiai gak simpati belas, anaknya ngamuk be fatwa, gak tau sudah kok belas. Aja padahal kiai ini ngerti, mau sudah kau roh gak kuat. Kiai ini nafsunya gede. Lega ini kalau sama menapek dari menurut, jadi tidak sedok kau niku ruwet, istihad sedok ngonten niku ruwet. Mulane, semuanya kemudian saya gede ilmu nih, semuanya ini bener. Kiai bersiswa macam cerita bahwa fiktif, bahwa nanti masuk akal. Karena jadi kiai bingung, jadi itu contoh paling nyata jadi kiai. Ono rondo ayo konsultasi mbek sampean. Mesti bingung sampean. Mbok layani kecoba tenan, mengko ya iman mbek pas-pasan ae. Ora mbok layani, malah konsultasi ki dia aku ya Ivan. Jadi akhirnya apa? Hadir. Lha contoh paling gampang kayak tragedi Gusme. Sebagian wong iman kayak ngono, padahal roh Gusme ning tempat-tempat nakal. Tapi sebagian sing khusnudon iki pancen ngoten piye kendhalane WTS nek daerah tau teko ning Kota Baru ning Sarkem Pasar Kembang. Kan gak mungkin ngandani tamu teko. Tapi ke teko ya bertaruh reputasi tenan. Menyangkut dunia nggih ngoten, kowe di umat sugih ya tomak tenan, ora wong sugih.
Tapi di umat kiri ora kana resikane istibat memperbudak. Matun di umat kiri, jadi pro wong kiri, jadi apa? Gara-gara di umat kiri malah istibat, main kongkon, main suruh, main ngatur jadwal itu dosa istibat ngatur-ngatur wong saya enakmu. Mulane ini pengalaman Mas Bro, jadi berbagai tragedi itu kuat ulama tak tahu ora ono sing iso jawab, mbok piye kersane Allah menyen ngoten. Mulane pangeran bos pundi kersane. Contoh paling gampang Islam teng Amerika, teng Kanada, teng Australia. Wong Islam soleh ora wani spekulasi dakwah Australia. Orang Australia ayo wong barat itu mesti do katokan cekak. Dadi bayangno ora iso nembus. Mesti kecoba. Akhirnya sing go Islam ning kono wong sekuler, orang yang melihat itu tidak masalah. Akhirnya Islam ngono ning Eropa malah liwat wong sekuler. Jadi pangeran kersane ngono. Tapi Islam ora iso ditulampungi wong sekuler cara berpikir materialistis. Panjen kersane pangeran ngono. Wis do ngono kuwi. Saiki Islam ono ning pasar gara-gara ono santri gak ngalim, kok nak ngalim mesti mulang pondok kaya kulo. Islam ono ning pasar gara-gara ono santri apa tinggal ngalim akhire dagangan ning pasar kan. Akhire Islam tok pasar-pasar tok ndi-ndi. Wis kok ngono iku kan. Iku wis siru, wis ra iso denalar ra iso. Artinya akhirnya ono Islam ning Amerika, ning Kanada, ning Israel. Tapi orang sekuler gak bisa jadi tulang punggung Islam karena cara berpikir materialistik. Mulane kula nate takoki. Kula nanti debat kusir be santri, mangkola la ilaha illallah dakhala jannah. Saling ngucap tok ratok ati masuk dakhala jannah. Santri itu meyakini cara berpikir pokoknya ukuran ku ati. Jadi sementing kola la ilaha illallah mukhlison kok ati ini la ilaha illallah. Tak takoki, kowe nak dolanan ning timur-timur. Rom nak ana umat Islam iki ada keberanian ada. Kola itu penting, sama nasi neng kota, atau neng daerah Kristen di Australia, di Amerika, atau neng timur-timur, atau neng NTT. Sono wong wani azan. Itu butuh keberanian. Bagaimanapun kita nyaman di Jogja di kota, cek krungu azan, krungu wong wiridan. Hanya keberanian kola, keberanian melafalkan, itu satu keberanian luar biasa, punya efek yang luar biasa. Sampai saya ingin memantau kondolan neng NTT. Bingung, yuk darul kufan, krungu wong azan. Itu aku rungu uang mani menilai itu penting tenan kan bagi sampean. Lah umpama kola la ilaha nganggo akidah santri semete ning ati wong tapi kabeh rawani kola, ora wani jer. Repot to sampean. Iku sirine Nabi kenapa dawuh teman kola la ilaha jadi tidak sekedar keyakinan, keberanian itu juga harus ada. Lalu sampean kudu syukur mbek Muhammadiyah, mbek NU sing teng kota-kota. Keberanian mereka bikin jamaah, bikin masjid, azan terbuka. Ini menjadikan komunitas lainnya berani. Enggak kabeh agak berani melahirkan masjid jamaah. Ini susahnya kan. Sampai wani nih satu komunitas, sing wong muni la ilaha rawani, azan rawani, jamaah rawani. Meskipun mereka Islam semua. Mboten wonten. Nah itu sirine kenapa fasda bimatuk maru. Tetap sebagian amruh kudu fasda, kudu harus ditampakkan. Tidak bisa kita hanya ngukur hati gitu, karena kalau sudah publik, sudah repot gitu. Ya, misalnya sampai jajal dolan ning NTT, atau sampai kerja buruh nih gue ngomong, suami menilai itu aja merah kan, mana udah Islam kan? Lo kayak tadi ngonten. Amulane, nak sampai moco persisi hadis itu mesti bener kulo. Mergo hadis itu persisnya gini bener. Nabi kan bilang, mangkola la ilaha illallah dakhala jannah. Itu nak sampai mau teng Bukhari teng Muslim. Itu dibarengno hadis tentang Abi Thalib. Jadi Abi Thalib lama hadarul maut itu kan karo kanjeng Nabi ya ami kul la ilaha illallah kalimatun asyhadu laka biha indallah. He pamanku sampean muni la ilaha illallah. Satu kalimat sing mengke kula saged bersaksi ning ngarepe Allah, ning kersane Allah. Itu artinya apa? Abu Thalib itu kabeh ulama itu kata-kata ijma dia itu mati dalam keadaan iman. Artinya meyakini Nabi Muhammad itu Nabi. Tapi dia tidak punya keberanian tidak punya keberanian ngelafalkan. Dan itu punya efek luar biasa. Akhirnya Abu Jahal kafir karena orang yang dihormati toh berakhir nggak mau melafalkan la ilaha illallah. Jadi keberanian melafalkan ini satu iman tersendiri. Paham Mustafa ya ini. Jadi tidak sekedar hati. Mulai istilah Nabi ya ami kul la ilaha illallah kalimatun asyhadu laka biha indallah. Jenengan muni ya. Kula mungkin saya ini nanti ada itu disukses. Jadi mau Abu Thalib itu talafut itu luwih aman. Nanti ini rata-rata ulama meyakini Abu Thalib itu iman. Membuktikan oleh nulungi Nabi kalau mau iman lah apa diri wangi bela Nabi nganti.
Paham Mas? Berarti keberanian melafatkan itu penting. Keberanian melafatkan itu penting. Jadi tidak sekedar iman. Karena kalau kaitannya dengan orang lain, kayak Abi Thalib, Nabi, sing nyeksa ini pun repot. Ya tentang Muslim satu dari kok ganti tulis sebagai bocah-bocah. Jadi mangkola la ilaha illallah dakhalal jannah. Ini nak cara keyakinan kula, memang tidak hanya hati, tapi wonten keberanian kula. Karena kula itu punya efek luar biasa. Yo contoh gampang, bagaimanapun sampean lunga teng Jawa, saantira Jawa nyaman. Mergo kan kok ning ndi yo ana azan, ning ndi yo ana komat. Umpama diparil. Azan rawani. Komat rawani. Oh, tengah terkabeh. Terus sing sampean golek iki tengene bab mangkola lelo dakhalal jannah itu termasuk wonten riwayat. Jadi mangkola lelo dijejero hadis peristiwa Abi Thalib. Ini saat Abi Thalib badhe kabundut itu Nabi ngendikan ya ami qul la ilaha illallah kalimatul asyhadu laka biha indallah. Paham ya? Jadi kudono kaulu, kudono pengucapan. Mergo sing kaitane mbek wong liya. Dan pengucapan ini efeknya luar biasa. Sampai gara-gara di kota ada keberanian jamaah, Pak Harto ada keberanian bikin masjid Pancasila. Mau bikin niatnya, keberanian fisik itu penting. Karena fisik ini akan mengantar ke gerakan moral. Kalau sudah ada fisik itu banyak repot. Saya ingat nih, orang Ka'bah sing fisik, itu ya susah orang Islam. Meskipun fisik itu tidak segalanya. Tapi mulai ulama nanti takoi al-iman wabuk zaman rian, zaman Imam Ghazali, Imam Syafi'i, al-iman wabuk kaulun wa fi'lun wa amalun fi jawabnya telu kaulun wa fi'lun wa amalun, karena keberanian kaulun itu penting. Wa fi'lun jelas ya, perilaku kita kayak sholat kayak apa. Paham ya kapadin, jadi buatan sakit kita ngandalo sementing hatiku ikhlas. Ikhlas ana sing ikhlas nang ora juga kok santri. Sampai kira ini, aku rata zakat, rata sodako, sebenarnya ikhlas. Ikhlas itu ada jamal, sampai yang kayak di 10.000, terus di ikhlas, di 10.000, ikhlas. Orang harus dikatakan ikhlas siapa nih? Jadi tarif ikhlas kan ikhlasul amal lillah. Jadi orang amali lagi bu ikhlas no. Di zaman di bang masjid 100.000, ikhlas no bener. Orang amali ikhlas no po. Ikhlas yaman. Ikhlas no po. Lah itu mau minta. Jadi nanti sing tak ikhlas itu sesat. Iku buang amal pamer, sampean malah mengikhlas nopo ya. Oh tarif ikhlas kan ikhlasul amal. Lillah dadi apa le. Amal ikhlas. Boleh walam pemerhatian beda minasufal marwatai.